Pamirsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 46 warsa 2024 nyuguhang makudang-kudang produk hasil kerajinan, silih tunggilnyane tapel barong rangda, wayang kulit, miwah sane lianan. Umah Tari pamilet pameran saking Puaya, Batuan, Gianyar, nyobiahang soroh topeng barong ring stand pameran PKB warsane mangkin. Wenten sane menarik sane kapajang olih Umah Tari ring stand sane magenah ring sor Gedung Ksirarnawa Taman Budaya Bali Art Center, Denpasar inucap, inggih punika kerajinan damar kurung madaging wayang kulit. Sawatara tokoh pewayangan sane kagenahang ring tengah damar kurung sakadi nyinahang aksi kairing suara gamelan gender wayang tur polih sunaran lampu saking tengah damar kurung, figur-figur wayang dangan pisan kauningin pangunjung. Krama sane nuenang stand Umah Tari, Ni Kadek Silawati maosang damar kurung sane katahnyane kaanggen ring upacara pitra yadnya kauwah mawentuk bunga, standnyane antuk ngedautin pangunjung. Puniki kabuktiang stand Umah Tari akeh karauhin olih kramane. Pangunjung PKB taler akeh sane ngicen apresiasi ring asil kerajinan sane kasuguhang inucap. Fungsinya untuk nyekah sama metatah biasanya, Pak, kalau di Gianyar. Nah, niki wenten wayang di dalamnya ya? Ada, wayangnya kecil dia, pakai apa namanya? Dinamo. Ya, ada Bluetooth-nya. Oh, gitu. Ya. Oh, niku terus bergerak tiap hari? Ya, kalau dicuk dia, Pak. Dicuk pakai listrik, ya, pakai listrik. Oh, pakai listrik. Pakai flash disk juga, Pak, pakai Bluetooth. Musiknya terus dah gini, lanjut. Kalau pakai flash disk, kalau pakai Bluetooth kan jadinya stop. Nggak bercerita, misalnya dalang, nggak ada dalangnya? Bisa dimasukin aja musiknya ke flash disknya, apapun boleh. Ini kan pakai musik gender, makanya gender ini aja. Nah, niki kan salah satu, apa namanya, menu yang menarik ya, artinya di stand ini. Ya. Terus sehari-harinya nika punapi kedatangan pengunjung PKB, apresiasi seperti napi? Ya, setungkara laris, Pak. Setungkara. Kalau weekend membludak. Ya, setungkara, Pak. Paiketan dane maosang sampun polih galah ping kalih antuk ngamiletin PKB inggih punika warsa 2019 miwah warsane mangkin. Dane ngaptiang PKB sane jagi rauh paiketan dane sida kaicen selah malih. Mangdane asil kerajinan para seniman sida sayan kauningin krama tur beciknyane panglimbakan UMKM Bali sane mawasana ring ekonomi kramane. Subrata nguningayang.